मेरा भीटी फॉरेस्ट साबिर अतुम पेन कांगहुआ थेंगपी किने पोंथुलोंग बिस्वानाथ कार्बी लाइफ सीईओ चंद्रा सिंह रोंगपी अफान एवार्ड की पिया पुथक बिस्वानाथ कार्बी लामेदामाई केसीएस लापेन केसे अतुम जाफा अफान निंगकांग सामसे चेपकलांग Langwuku alang sunalong ang song pen nang ke klojok inuda bangpu apran ke damnang. Amar जीवन अदवाई किनांग जी अतुमाफान इसी बिरटा केमी बांगसो अदवाई नोन के कार्बियांग लोंग पेन वेस्ट कार्बियांग लोंग अलोंग सेतामी लोंग पोनिक जी लापेन आन पार्टा नांगलिना होक दामदे हेम तोडलुन पेन नांगली हेम आन नांग के पथन कोक मते होम डिलीवरी आवर साइ सेतामी दो इक जी लासी हुमरी इग्नोन आमार जीवन Pangke Bortoman la umorjiona dua cendon pen jelari kengki suka iri kengki suka timi harja hai bang kayak sap ni pun bom la phasa tipi jen bang aku la sia aku non kacien thulu Klar dak pen kacini jiapan troxy 5 hini trop pho 5 troxy nerkapalong humri ignon Kardom pinia adap abirta long pen ilisami mirinhan sepi pinia birtang ton pen arjuik tha Lakhain ko rapon nilib MAC constituency ke parlo mate North Eastern Silonian Forest Range angkang Panjan Merabhiti Forest Subbit asai hempen kilometer isi kahelo Bokial Khat Kalioni Alang Royalong kang huo thengpi phanhum thom pardun ron pen kineplong Karbiang long ang nama thengpi arniwang ta ke pavir lapen ason ador ke do ahormu aron trepen Arniwang ajowang ta chimit me pin pen ke pon kang hua jutang lang no ing ton telang Lason si ke dam tang chitia cheklo ni phai ing korener ke par ni malom pen joy pen thengpi kang hua phan pen ke wan ji la pen ke jordam ji aphan pu kachi sik kachi dang abirta long dun bom si a junior lo mera bhiti forest sabit forester 1 renon crow forester 1 tilok jigdung atum kachi paduk chepalak pen kalioni alang roi suding kiri ka kuruk bom ahutsi ke dam tang pre cheklo ni phai ner kep adap por phai ke thom the ang prin prele a por malom kalioni alang roi bokial khat pu along thotsi ke phwa phan pen khum thom kang hu kar thanga thengpi nep long lo laso thengpi ke nep damahut mera bhiti forest sab bi datum lapen bogijan forest account bi datum chelang pet pensi laso kang hu thengpi nep dam long lo bonta laso thengpi kibi ke langroi paraya joni lang ke harahut amuni datum ke kara por do koklu puta pachini ponthu Atheng pike bonsam lapen lal poma kaddu kave septing koi so se doji hithia kulada dorke sikasuri trainer cap doji la so theng pi karbiang long pen angtan mate golaghat district anatsi ke jordam ji aphan kachi sik usi pachini pon Petrolin na momuchi da mane la kek bukial hatlong lapu jitu ditung na dung het kilometer ni ba ne theology Jadi itu ada perangkai asonsi macam petrolin nambang asonsi aku mana detek long lo kasih piece 18 piece itu mana sis long lo. Kepiting piece lah. Ini ke bonsum do, lapen lali do, ada imolo, lapan thong do, siklas. Tekon bag amoy doji kibi ke. Kibi ke 2070 plus do. Ta value ke market value kan bang doji. Value ke ini ke 18,000 something sungi. Ta monit fan ne blong mana. Monit bangge ne bang jalo. Bangge dam hot mana itu fan thelong lo mal monit bangge. Serai jo lo ka jo lo mana itu man. Tela bang sot. Asot heng pi kunat bang singi wan lah. Nili tingge latung langroi ben sigi wan wan lapu meleng hoi si mana lapu laso jitu athatu. Kusi mana ke papar sonsi mana daun lah. Si lapu hoi tu panjang lapu arijap pen sonji pon. Lapen labang so kachong hua theng pi ke wan ke panjanang nam malom pensi ke wan pusi hon thepon labang so theng pi do anta bogijan forest bit ekauna sai hemalong si arona teng pen bidam koklo mate sis pideplo koila mati pen samson ingti carving long live pining suri hini raing kora hini aningka na baha pherangke
ki claim ki dam ki mi sena bang phwa bang aphan Journalist Association for Assam hin pen Jaffa Achievers Award surihini rain korahini for rural journalism anong e ki piponje aphan Biswanath Karbi Life Chief Executive Officer mate CEO Chandra Singh Rongpi aphan si ingwai ponlo bangso puthak Biswanath Karbi lamedamai Karbi Cultural Society lapen Karbi Lo Charlia song atum pen Jaffa aphan ningkang samse chepaklang pon Biswanath Karbi Life CEO Chandra Singh Rongpi kidam tanga ningkana porahut amithanga kur hejana phan mate Biswanath Karbi Life along Birta Than Bang Phimate Engkor Aphan Otlang no Asai Choklem Derlo Chandra Singh Rongpi lake kur cinema bang phulapen Otlang no Meklang no ke klema bang phupupen ajok Biswanath Longri Amaya Kongchun bang apupen pasun pon lopusi Birta lo along pen Biswanath Longri Amaya tumpen lamthi taklang pon lo Bonta labang so lam peklang pon tet aphi inut Otlang no ke klema bang phuapan Man ki pimate Jaffa Award ki pipon ke nilitum Biswanath Longria mai KCS la pen KC atum pen pinrem pon lopusi Karbila mera mai Biswanath Longri amai phu mahiram ronghang pen lamthe peklang pon Lapuson inut Otlang no Meklang no la pen kur cinema bang phwa phan man ping ki pipon ke nilitum aphan nanglang plot pen si ke claim lo pot pinrem loputa jong pon thu News Desk Report, Karbing Long Live. Kidam tang preni phai sirkep ani kang sampor phai pli malom Manja Police Station ang kang along kedo langvuko lang son along mohor ka chene bahut ang song pen nang ke klojok piniani anta abang arpum long pon pelang ko lang son laki kilang mis sen la pen nong nam ka chithang plu bajok kai kiamat moni datum chimit mi pen labang so lang son along ki juiji aphan ke wang thek pon long Imithanga hawar pen badet prek jamalong rija semet dimapura hawar pen da nangki joy kewang aphai bat pon bom si thek pon long langwo ko lang sona lang nangki klo laki ingdeng ke thom ando labang so lang nangki klo ki langdam ji aphan arlong thepo kateroi kalu ke kapensi angsong an ke palidam nang lason si jirpo po atum angsong an arludam si mohor ka chine puna hut angsong pen nang klo phit Manja Police Station along Birta ke en ponlong ke inut Suresh Chakma artaningkan ingkorahini ahep Dimapur firing pusi hachini langvuko lang son along mohor chine boma hutsi kitlo SDRF pen abang ar pumpen nang anrilo bonta long pon pelang uthot pini NDRF pen aku rithu poputa lamari hing pen Birta nang pachini pon Dilai pen Bijoy Rongpi, Karbing Long Live. Kidam tang preni phai sirke barni, Karbi Lo Charlia song langkai lang swaro tumpen, inghanadong kangbura be pathuak lamalong ingdeng isi mahang ke thek arni alira lon pen ketalon pon. Langkai lang so ahawarta, bang adima son ching thodu nangji, Lo Charli paprang do nangji po akemang ke do pensi, Karbi Lo Charlia song inglong po, langkai lang so aro amahang pathek ponlo adaba por pen song alama ing thur pon aphi puthot chikimo jai mekta padopon lapente radamai pisita me KSA langkai lang so aro amai phu Komol Singh be pen mai chari ponsi mai ge phalam thi kongchon bang Dilip Kramsa pensi parjupon sonsi aluhi sarpo man pen Karbi Lo Charlia song tiri pi chon bang budho terang D4 Regional Committee amai phu Liton Singh Timu Borlang Pher Aru Chunbang Mongol Singh Terang Anparta Arlong Pharla KCS Unit Lapente Penang Am Rong Asar Lapen Rong Aradatum Chetong Dun Lasonsi Matric Higher Secondary BA BCom BSc Asat Lang Ki Undun Tangatum Aphan Kar Chojai Mekta Paman Pon Anparta Prabjin Pen Towar Longlepata School Thanbang Hai Hui Nang Piserak Nangji Pusi Langkai Langso Amai Phu Komol Singh Be Chunbang Dilip Kramsa Dun Mai Phu Dor Singh Be Tumpen Karbiang Long Chunmas Council Kechari Dr. Tuliram Ronghang Lapen Team Karbiang Long Chumaphan Kachuningri Padupon Pen school abang usna mela sonak thaglo nilitum teacher apan ke nilitum kechok che coin tungte athe dak lukela teacher ke avede tapot akhelo pen sike bang aisila da lasi akhelo pen tum dadak regularly ke bang ji bulote towar bang kenang so towar avia joine silatum bang ve tekeder luk bang si nili bang pachni dun kang tum no dak pen lasi school ke pa mesenje bang ke nilitum KSA pen tabor ike bor idun lo
Webis dame aprang silat to warabang nang bunai piasonte lalu bode nilitum la teacher atum han bustame nilitum ulong po nang litum to war ke meselo ko pibo sina tum bang bede non ke nilitum se master of han pu bulote koi bosina litum bang berbe de lo bulote to war han koilok kiti to war henoda ke kosolo tum arbi ke jang kosolo tum bang theklo la bang koilok kiti la si prabjin pen nili chuning rigang tung bang ke kharbeng long termas council ACM Dr. Tuliram Ronghang Sarafan nilitum langkai jan ha barafan nang jinsora prabjin pen to warabang nang gonai piasonte kusi nili chuning ripon lo nilitum langkayan ke kahai lo adim ke kali dak 5 kilo pen nang lang lo jen nilitum ladakan ke ahoyan toklok ke nilitum ke kilometer ingkoi rapo baksi doi sita me to warbang ke non puta theklong lelang tasi nilitum tim kar biang long phan kachuning ri bang ke lapulo nilitum man ajat akisung le nang rap re kusita me kota pen la pen and la to warbang nang munai piasonte kusi nilitum non dak langkai langso to sabrans pen tim kar biang long phan ke nilitum kachuning ridun ke land. News report Karbing Long Live. Pinya Adap Abirta ke Lapuan si Kang Tonik lo.